Mae'r gerdd yma yn ganlyniad noson i'r ddigwsg ac isat allan y tent bore yma, criwn yn ni. Mae'r fath o gwaith yn y bon, so byddwch chi'n disgwyl gorfod. Fel hyn yn weithio allan. Enw'r gerdd ydy 12:37 PM, achos dyna beth oedd hi. Bore yma, mi ddaliais i wenyn ac mi stwffiais o i fyny fy'n hun. Doedd hi'n teimlo fawr ddim ar y dechrau, ond yn sydyn mi gafodd o fi'n. Mi deimlais i bigiad sydyn ac un arall ar ei ôl ac yna plwmio rhythmig a hymio prysedus o'n ben ôl. Mae hwn yn cael paill o rwla, meddyliais ar ei maith. Dwi'n yn cofio plannu blodau yn y passage chwaith. Aeth bethau beth sy'n embarrassing yn stod i'n merched fawr. A ddechreuodd y cacwn hymio a gwneud sŵn fel hwfer mawr. Hymhymiodd ac hymhymiodd ac yna hymhymio mwy. Hymhymiodd eto wedyn hym mwy. Ac yna, wrth fy nghosi yn mhetalau fy mwtsias y gog, y gwenyn aeth yn feddw ar y ffiwms fy mlodau crog. Mi hymiodd yr hen ffordd Gymreig o fyw, arosi ac ysbryd yn os, a chlasuron John ac Alwyn, Mick Stevens a Hugh Jaws. Roedd bobl yn troi pennau ag ambell un yn flin wrth glwad back catalog sain i gyd yn byrlymu o yn hun. Yn wir ddihurais ar ran y Bumblebee gan egluro fod y cacwn yn rhan ohono fi. Barry ydi enw, mae o'n un o bodyguards y Queen oherwydd mi fydd honno hefyd yn byw yn fy hun. Mae Barry'n wenyn anwyl, mae Barry'n wenyn clen, ond bydd gachais y bastad allan ar y wyfan y baball len. Doedd y llongad yn newydd. A dyma'r oll sydd gennyf i'ch bresio ar ben stage. Pidwch am fotio i'r ffeinal, dwi'n mynd i weld